1 Samuel chapter number 1 tiwerenga verse yake ya number 15. Verse 15. Inde. Ndipo Hana anayankha nati, iyayi mbwanga, ine ndili mkazi wa mtima wachisoni. Sindinamwa vinyo kapena chakumwa chowawa, koma ndinatsanulira mtima wanga pamaso pa Yehova. Verse 16. Ameni. Pamenepa mbiri kutiuza kuti mzimayiyu anayamba kupemphera. Kupemphera kuja kutafika pachikatikati akunena kuti anayamba kulira. Ndiye atamalira kunabwera odzamuyang'ana ali chikhalire pena pake. Ndiye omuyang'anawa ndi oyang'anira pachali chipa au dindo. Ndiye akuti anayamba kumufunsa, Hana, chimene chakuvuta ndi chani? Popeza ukuoneka kuti ukulira koma kulira kopanda khalidwe. Kazi kumveka kaya? Ndiye pomuyang'ana anaona kuti zapitirira pa umunthu umene munthu amanena kuchita. Mzimayiyu akunena kuti adafika poti mawu akukanika kutuluka koma milomo ikungoyenda. Ndiye oyang'ana akuganiza kuti kapena wabwera ataledzera. Ndiye akumufunsa, kodi asisi mwamwa chakumwa chaukali kapena zowawa? Ndiye poyankha msungwanayu akundigwira mtima pa verse number 15 akuti iyayi simene inu mukuganizira, sinamwe kapena kuledzera. Mpingo wa Mulungu ndimafuna nditakuonetsani chimene chimapangika pakachisi amene adali munthuyi panali pakachisi wa chilamulo. Ninganene kuti 7th day wa masiku amene. Kazi kumveka kaya? Pa anthu amene kupemphera kosweka mtima ndi misala kwa iwo akamaona. Kazi kumveka zimene? Kupemphera kolira misozi chinali mapemphero achilendo kwa anthu amenewo. Panalibe kuchitira mwina kampingo kamene kakhalidwe kamene kanzimu kamene kakulowa mwa Hana kakukhala kodabwitsa kwadabwitsa onse amene anali mchipindamu mchikhalidwe cha chipembedzo cha chilamulo. Iwo anazolowera kuti kupemphera ndi ndondomeko yoyikidwa ndakuluakulu pa chalichi. Kazi kumveka kaya? Iwo adazolowera kuti munthu samafunika apemphere musadamuuze kuti pemphera. Afunika kuti popemphera ponso atsatire mwambo ndi ndondomeko imene ifeyo timatsatira. Now, mzimayi pano akuoneka kuti mapemphero akewa waphwanya polotoko ya chilamulo. Kazi kumveka zimenezi? Mapemphero a mzimayiyu aphwanya chani? Polotoko. Mwa njira ina akuswa ukapolo umene chipembedzo chidamanga pofuna kupemphera kuti akalandire yankho limene analisaukira kwa nthawi yayitali. Pamenepa anali oti ansembe akanika kumpempherera kuti apeze mwana. Kazi kumveka kaya? Ndondomeko zakayalidwe ka zinthu kanchalichi cha chilamulo zalephera kupereka chosowa cha Hana. Sopano zili ndi Hanayo ndi Mulungu wake pamene zafikapa. Kazi kumveka kaya? Sakufunika kuti Hana atsate ndondomeko zapakachisipa kuti apeze chimene chinali chosowa chake. Anafunika kuti apitirire boundary ya chalichi. Kazi kumveka izi? Mpingo wa Mulungu ndikuuzeni pa ulendo umene inu ndine
tikuyenda ulendo wa kumwamba tisayiwale kuti tonsefe tabadwira m'makachisi, ndipo m'makachisi mumakhala malamulo akukachisiko wopangidwa ndi anthu mmene muziyendetsera zinthu za Mulungu. Simunamve chichewa. M'makachisi amene inu ndi ine timapemphera mumakhala ndondomeko zimene anthu apakachisi amatiuza kuti tidzitsata popembeza Mulungu. Azikumveka zimenezi? Kapena da amene Mulungu wauza akudziwa ni Mulungu, kapena iwo anangokhala pansi akudziwanso ndi Mulungu. Now, ndondomeko zimene amapanga wanthu potiuza ife kuti tipembeze nazo Mulungu zimatha kukhala ukapolo, kukhala zingwe zomuyika munthu mu ukapolo wakuti ngati sangaphwanye ndondomeko ya malamulo a chalichi amene atiuza kuchita popembeza Mulungu, chosowa chathu sichingapezeke. Kasikumveka kaya? Pamenepa Hana akuthyola lamulo la chalichi chifukwa ali pakachisi apa. Palana Eli pamenepa ansembe mkachisi 61 years anadziwa kayendesedwe ka zinthu za chilamulo, akudziwa mamembala amene akuyena kupempherera sizawa osaberekawa kupemphera kwa chisawawa. Iye akudziwa kuti zikafika apa nkachaso munthu uyu wapenga. Kazikumveka kaya? Now, chimene chana Mulungu ndi chimene ndimanena kuti mukaliyang'ana dziko lapansi ife tonse tili pano ndife mamembala kuchoka ku zipembedzo zathu, ndipo tikamayang'ana malamulo a zipembedzo zathu ndiwo maboundary osasweka amene timayendamo. Kodi zikumveka zimenezi? Ine kukhala pakati pa mapentekosto, kodi zikumveka izi, ndikachita kudziwikiratu kuti awa kulipo kumene akuchokera. Kodi zikumveka zimenezi? Mapente machitidwe wawo akafika pa mapemphero ndi mavuvu, sadikira munthu. Kodi zikumveka zimenezi? Pamene ine kumene ndikuchokera ndikudziwa kuti kupemphera ndikachetechete. Kazikumveka zimenezi? Ndipo palibe munthu amene akufunika kuti andisokoneze kutaya chanelo cha ndondomeko yakapemphereredwe kakwathu. Mwenjira iyi ndikufuna kutanthauza kuti kuzikhulupiriro zathu ife ndife ana obadwa kuchoka mzikhulupiriro za zipembedzo zathu. Zikhulupiriro za zipembedzo zathuzo zidatimanga ukapolo chifukwa timatsata ziti zimenezo. Na utamvera nana Mulungu. Satana ndiyerekezi amene ine ndantumikirapo kwa nthawi yayitali ndisadakhale mkhristu anawerenga zonsezi ndikudziwa kuti awa ndi akapolo achipembedzo cha 7, awa ndi akapolo achipembedzo cha Katolika. Satana zonsezi amata ndipo amadziwa kuti awa sangandifikire ataphwanya lamulo la chipembedzo chawo kaye mpamene angandipeze. Koma popanda kuphwanya polotoko ya chalichi chawo ine amene sandifikira. Kodi zikumveka zimenezi? Ndi amangotenga zoyipa nkumaponya mchikhulupiriro chathu cha chipembedzo chicha, basi fe nkumagawana ziti zimenezi. Ndiye zititupitse mimba, koma kuti tichite deliver timasuke ku zimenezo malamulo a chipembedzo chathu akutita. Ndiye wanthu akuyenda nkusabereka konko mwayi wakuti akadapeza ulipo, mwayi wakuti akadakumana ndi Mulungu ulipo, koma nanga nkapemphera kupitilira malamulo a chipembedzo changa ndichosedwa cha chalichi. Ndi ambiri apita m'manda atanyamula katundu olemera wa Satana ndiyerekezi. Ambiri tikunena pano akukwakwazika mpaka namwalira asadakumane maso ndi maso ndi Mulungu chifukwa ali maboundaries azikhulupiriro za zipembedzo zawo.
tamuoneni Hana pa verse number 15 mukatsika munkwera mtundamo muyipeza nkhani yonse. Kodi zikumveka zimenezi? Mpaka pamene tsopano munthu uyu anayamba kupemphera, ndipo kupemphera kwakeko kudafika pakuti watenga mtima wake tsopano wautsanulira kwanda. Ndiye kuti walanda achipembedzo ndondomeko zoyendetsa thupi lake pakukumana ndi Mulungu. Akufuna tsopano yekha maso ndi maso akumane ndi Mulungu. Kazi kumveka mpingo wa Mulungu. Ndiye zikafika pa point yakuti munthu akufuna kukumana ndi Mulungu, ana Mulungu ndikuuzeni, palibe chipembedzo chimene chimamperekeza munthu kokakumana ndi Mulungu pansi pa nthaka, kulibe. Kazi kumveka kaya? Palibe mtsogoleri amene amamperekeza munthu kokakumana ndi Mulungu. Kukumana ndi Mulungu ndi iweyo ukapemphera, ukuyenda stepe, ukupemphera, ukulowa mkati, ndiye umafika pakuti mtima wasweka. Kazi kumveka zimenezo? Ndiye tsopano pamene unangoti mtima wa Hana waphulika kuti pa kupemphero, anabwera ansembe ndi kudzaona kuti makuwidwe awa sachi 7 sachilamulo. Kodi zikumveka izi? Ife sitilira misozi popemphera kuchilamulo. Uyuyu mpaka na misozi ikuta izi ndeziti ndiakuti mosakayika konse akhoza kukhala kuti yayayu wamwakachaso. Kodi zikumveka zimenezi? Ana Mulungu, chionekedwe cha munthu opita kwa Mulungu ndi kusweka mtima chimakhala uncontrollable, kotero kuti pamenepo amakhala kuti ndi pempherolo waphwanya polotoko ya chalichi chawo. Ameni mpingo. Chakanati tikakumane koduka mphepo kuti kudzapanga kuno ndi kuphwanya polotoko ya machalichi athu. Ameni mpingo. Mwina sitidalirepo chifukwa chilamulo kaya ndi 7th day ndiyerekeze ine kome ndikuchokera kundipeza chakhali chalichi ndikulira anitulutsira panja komanso anikayikira kuti mwina ziwanda zata nende unama ngati ndimafika poti mtima wanga ukumva kusweka kuti ndilire, koma ndimayang'ana ma boundaries a 7th day. Basi kutonthoza mtima uja, basi kuzichosa, osaziwa kuti Mulungu akundiperekeza kokakumana naye. Koma malamulo achalichi changa adandiuza kuti kulira ni ziwanda. Unomveka ine? Nati tikakumane pachire kuti ngati nkutheka tisakaone kuopsa kwa malamulo athu, koma tikatsanulire mtima wathu pa Mulungu. Ndiye akuti mfumu simonga mmene inuyo ansembe mukuganizirayo, koma ineyo chimene ndachita ndatsanulira mtima wanga osati pa chipembedzo chanu. Mwamumva Hana chipongwe? Mtima wangawu ndautsanulira sipa inuyo achina Eli ansembe oyang'anira kachisi. Nthawi ino si yanu mwa njira ina mafuna kuwauza choncho. Nilekeni, ndili ndi ndani ine? Ndili ndi Mulungu mwini wake wakachisiyu, si wanu. Ndakhala ndikukumana ndi inu kwa nthawi, kusabereka kwanga osasita. Chifukwa ndimadzakumana ndi ana Mulungu. Musaiwale kuti takumana nawo ma church elder nazibusa pa mavuto athuwa koma zidakali chimozimozi. Takumana nawo kwa maprofeti koma zidakali lero tikufuna kukumana ndi titsanulira mtima wathu pa ndani? Pa Yehova. Ndi Yehova yekha ana Mulungu amene ali ndi ulamuliro ndi udindo oyankha mapemphero osati kachisi amene timapembeza uja. Kazi kumveka zimenezo? Ameni. Tere tikakhala pakachisi paja ndipo tithandizira kuti unikira mmene tingachitire.
ameni mpingo. Koma zikafika pa pemphero, pemphero lilibe malamulo chifukwa ndi kusweka kwa mtima.